board member wa Cannabis Regulatory Authority. Amalawi chaka chimene tadusa chinali chovuta koma chimene tikulowa chichichi the freedom time ndi chaka cha mtendere, chaka cha madaliso, chifukwa titikula pa ground paja nalonjeza 10 million jobs with one tree. Mtengo wachamba kulemba ntchito anthu komanso tipanga hii kuti chilitsa medicinal cannabis simasewera yayi tichepesa anthu obwera kuchipatala kuno by half, komanso tipeza zintchito, komanso ndrama zikhala zambiri m'matumbamo. So ma service ambiri amene mukuwaona kuti akupanga drug kani ma 5 billion ya Jama Constituency Development Fund, ma CDF kandi secondary school ya Ulere, ndrama zake tizipanga kuchokera ku cannabis kuchamba cha Malawi God. Tipanga kafukufuku watu pano pali nkati, tipeze mbewu yathu tiiteteze, tipitise kunjaku, tipange mankhwala, Amalawi azichira ku nyumba, asamabwere kuzipatala. Rastafari, Selassie. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.